Qui elle doit émerger de ce lieu? Justement, on veut se lever des problèmes. Qu'est-ce qui se passe, M. Louali, ici à Alger? Pourquoi tous ces retards qui sont causés dans la construction de ce pôle universitaire? Eh bien, votre intervention est constructive. Justement. Et moi, je suis venu pour vous dire que, Inch'Allah, Menal, donc vous aurez et la bibliothèque et les places de 2700. Excusez-nous, M. Louali, c'est la quatrième promesse. C'est la quatrième date. Par M. Chatter? Non, pas par M. Chatter, mais par l'institution, par les représentants de l'ex-Wali. Oui, maalis. Rabbi yakhlaq wa yfarraq. Ana généralement, lorsque je m'engage, je m'exécute. من فين جنبي هذا ما كانش انا ما نزيدش نجي هنايا لا لا سي با سا سي با سي با جو سوليسيون ما تزيدش تجي هنا احنا بور لانستون نو زافون با دانفراستركتور نو زافون با ديبارتمون رانا اوني اوني با فيكس دون سالتي دي اي اون اوتر دان اونفي تي ا دو افي نو زافون با ني دو سالتي دي ني دونفي ني دو ني دو بيبليوتيك اون ترويزيام اني دخل في كل سيليكتور تاعك او في بليك لا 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 السنديكا تاعكم ولا واش السنديكا اوني اوتونوم اوني ريبريزونط ديتيديون اوتونوم اون ترافاي دون لوريزونطاليتي كان احنا كنا دخلنا كنا ندخلوا في السي في كوميتي دو فولونتاري يونيفرسيتير روحنا نديروا التسجير انت كش ما ديروا شويه التسجير ولا لا داير راه البيرو ديتيد بيرو ديتيد مسيو الولي كوتي الولي si on va en parler d'autres infrastructures, on va en parler des cités de Tamda. D'ailleurs, je cite comme exemple la cité de Tamda 2. Elle a été ouverte en 2010 pour l'instant, mais elle a chanté. Elle est encore en chantier. Elle est à moitié finie. Les travaux à l'intérieur, il y a pas d'espace vert. Il y a pas de bibliothèque. نهار نخرج نهار نكمل نخرج وقت راه قدام مازالك باش تكمل مازال لي ان شاء الله 2 ans دونك اون فا كوردوني نو ترافو